Make my husband shake head, say this man try. Because wetin men dey face outside no be beans. Boss dey shout, road dey jam, money no dey, wahala full office. Still, dem go come back with pure water to drink for house and with small smile. Even when money small, dem go still find way arrange meat for stew. You think say e dey easy to dey strong for everybody? I know say dem dey forget birthdays sometimes. I know say dem dey scatter kitchen. Sometimes I wan vex. Im socks go dey under chair, remote for pot. But I go pause, look am and whisper, "Na man you be." But look am well, na your man be your cover cloth. Him go say, "No worry, I dey here." That one alone give you sleep like say you chop turkey. Wow. Sometimes, tell am say, "Babe, you dey try." And if you no know how you go talk am, share this video make him watch. Him go decode am say na man him be.